UPB a reinaugurá nan sede ofisialmente. Durante e okashon, fundadó di partido Rudolf Ruman Ellis a hiba palabra. Señor Ellis a hasi un apelashon fuerte na e miembronan pa duna forsa i balor na e palabra sirbi. Historia di nos partido a kuminsá ofisialmente 23 di òktober 1969. Pero si nos a mira awor i nanan, e antusiasmo ku a reflehá durante ku e kresementu di e partido, no únikamente kon a restorá e clubhuis aki na primer instante, i bo mester bisa ku e antusiasmo ku nos a mira den e grupashonnan kon e reunionnan públiko tabata tuma lugá, E ta duna bo tòg ku satisfakshon i ku e deseo pa bo por sigui haña e oportunidat konhuntamente ku tur esnan ku a a yuda krese Patriótiko pa nos por kontinuá kuné. Ami ta hasi un apelashon na tur tur hende, sea di Patriótiko nan ta nan ta simpatisá òf nan no ta simpatisá òf nan ta di otro agrupashonnan polítiko, Loke nos mester pone nos dilanti, pone den nos mente, pone den nos kurason, ku e lokualnan ku nos tur komo ser humano mester tin dilanti, duna kontenido na e palabra sirbi. No mèter kua koló polítiko, kua bandera bo tin, nos ta respet'é si bo ta konvensí ku e partido na mando, den e kaso aki mi ta pleita pa UPB, E partido sin gaña, sin hasi menos, mi ke menshoná nomber pasobra mi ta lubida e hendenan ta asina tantu, pero desde un prinsipio tur esnan ku a karga responsabilidat, sea komo miembro di Raad, komo Staten, komo diputado, komo waarnemend gezaghebber, tur eseinan e hendenan aki a duna un un minister Pourier tambe, pero mi ta benta mas pa nomber pa mi no bay brua. Tur e hendenan aki realmente a pone e fundeshi fuerte, bon harmá pa por sigui traha. Durante reapertura di sede UPB, lider James Kroon a hiba palabra banda di e fundadó Ellis. Kroon a enfatisá ku e reapertura ta representá un renobashon di e kompromiso di UPB ku pueblo di Boneiru. E mensahe di Kroon i Ellis huntu a reforsá union i forsa di e partido den e kapítulo nobo aki. Manera mi a trese dilanti, un di e puntonan tabata ta ku e kier a mira nos kas patriótiko, nos kas di nos partido, un kara nobo ku ta reflehá e futuro ku UPB ke konstruí pa kada siudadano boneriano. Pero un idea so no ta sufisiente. Pa yega na e momento aki tabatin mester di hopi trabou duru, hopi motivashon i hopi perseveransia. P'esei, awe ora nos ta selebrá apertura di nos sede renobá, nos ta selebrá tambe E determinashon di Yolinda i di tur hende ku a kontribuí pa hasi esaki posibel. Asina ei nos ta drenta e etapa nobo, un etapa ku ta pidi energia nobo, perspektiva nobo i un Liderazgo ku por sigui uni hende, mobilisá talento i guia UPB pa un futuro ainda mas fuerte. I awe, ku orguyo, ku konfiansa i hopi apresio, mi kier anunsiá ku UPB ta nombra Yolinda Craane komo lider interino di nos partido. E desishon aki no ta un desishon simbóliko, e ta un desishon basá riba kapasidat, eksperensia, karakter, I e kos hopi importante shonnan, konfiansa. Pasobra si bo no tin konfiansa, ei tur kos a para. Te men di e palabra ei ta esun mágiko, konfiansa. Pasobra, parando ketu riba esaki, Ta gewoon nos a konfia ku nos lo hasié. Mi tabatin un siman pafó, m'a yega awe mèrdia, práktikamente manera ruman bisa mi kupa ku e kippenvel, mi ta kere ku no kippenvel so, tur sort di kip, tur sort di vel, pasobra e trabou ku Yolinda a desplegá huntu ku su tim, òf ku e tim patriótiko, ta inmensamente algu sumamente grandi i balioso pa futuro di nos partido. Pero esei keda pendiente. Durante reapertura di e sede di UPB, James Kroon a anunsiá Jolinda Craane komo lider interino di e partido. Craane lo tin e tarea prinsipal di guia e partido i mantené un union interno. Jolinda hiba palabra durante mas detaye tokante e reto nobo. Awenochi ta un momento hopi importante pasobra no solamente nos a dedica e dia aki pa wak bek den pasado pa para ketu un ratu na e fundeshi eigenlijk di e partido pero tambe pa nos celebra y e renobacion di e lugar. I manera James a menshoná, algun tempu pasá el a puntra mi, Jolinda, kiko bo pensamentu ta? Lo bo ke drenta polítiko? I eigenlijk semper mi idea ta ta, no, mi no ke tin nada di haber ku polítiko. Pero semper fo'i chikitu mi deseo ta ta pa traha pa Boneiru, sí. Despues di un par di biaha el a puntra mi, mi di, ya, kiko mi ta bai hasi? Anto loke ku trèk mi semper na UPB ta netamente e palabranan den e nòmber di e partido, union i patriotismo. I mi ta kere awe mas ku nunka na Boneiru nos ta pará dilanti retonan ku nos mester di union i patriotismo. I ta sinmi hopi kontentu ora nos wak bèk e video kaminda mi ta mira ruman e tempu ku el a lanta e partido Kuantu hende tabata ta ei presente pa huntu karga e partido, hasié grandi i semper malanta tende ku ta ora UPB ta na mando kosnan ta kana. Ke tu bai bo ta tendé? Anto m'a gusta e kantika ku m'a tende, mi no ta konosé, dus mi ta kere nos tin ku bai rebibé pa nos bole us'é ora nos bole bai kampaña. I ta p'esei mi ta asina kontentu di mira bosnan tur akinanan awe, pasobra esaki ta mustra union. Anto mi sa ora bosnan a yega, por ta bosnan a mira nos a kuminsá lanta un kurai blòki dilanti. Esei ta pa ora tur hende drenta bèk den kurá nos lanta e kurai blòki pa yu hende mas un bula afó bai otro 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 partido mas. Pero awe, manera nos a bisa, nos ta para ketu un ratu tambe na e renobashon di e lugá. Dikon tabata asina importante pa renobá e lugá? Pasó mi ta kere firmemente ku pa bo por guia un isla òf pa bo sikiera tin e idea di guia un isla, bo mester sòru pa bo mes ta bon organisá promé. I mi ta hopi kontentu di tende ku for di dia e partido a wòrdu fundá ta esei tabata te pensamentu. Pasó si bo mes no por organisá bo mes, Kon bo por kere ku bo lo por organisá riba un eskala muchu mas grandi?